الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه واتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها الإخوة في الله اتقوا الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jari mga kakasising kami hatiranan, jari nisab kita niyo hajaman na to ini, waktu among iin pagbabahagi ada to in nikmat sintuhan na to Rabbul Alamin dirihilan kato niyo. Na kumawa kita niyo pakanya simpal sukuan na to. Dahil napangadyan na to amuin himumungan kaptangan sin Imam Ahmad ibn Hanbal kala usulul Islam ala salasati ahadis. Inbaita sin Imam Ahmad ibn Hanbal in usulan long na sin ka-Islam doon hatu hadis. Kaisa niya hadis Umar, ثانيا حديث عائشة، وثالثا حديث النعمان ابن بشير. Itu hadis nagsuno-suno. Panagnaan lang niya hadis sin Umar ibn al-Khattab, riwayat niya munin pagyanon hadis ahad, amunain hadis innamal a'malu binniyat. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilai. Hadis amin nalangkum niya ingkatan usulan sin pag-agama apabila siya nakabutas at tiap-tiap usulan muklas in ibadat sin ipun. Karena impagyanon katan sin amal hapag-agama innamal amal binniyat. Subay siya amuin siya sa sartaan sin niyat. At sin niyat doon ini amuin maksud mo tumunay sindakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Uno-uno na tibayhuan ibadat harap patuhan Rabbul Alamin. Subayin bigigantong di makabutas daing hamaksud hinang muyaon sarta inhinang mukarna sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Di man jari may nang karna simbaran mo, karna sin dugaing manusia, buat malingkan karna sin Allah subhanahu wa ta'ala, sarta inhinang yaon subay siya dain ha taytayan harap patuhan Rabbul Alamin amun aing sara niya daing halaw man sing Quran mahamulya iman sing sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena in sunnah amun aing tariqa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bang dia diin siya magtunay simpiang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala
asupayang katansin umat niya maluhay makasingod sinhinang niya kana sama sibo kita niyo iban siya manusia amin sibo inumbang payaw wayron tiyag bidaan niya. Naman jarilaw niya, wa inna malikul limriin manawa. Unal-unal tuod in tiap-tiap manusia, bistahon sinallahu ta'ala amal niya, doon haniat niya. Bangkay na, naghinang siya sinibadat harap patuhan, wayroon doon niat maksud niya, himinang nagtunay na hadya siya, sinhinang niyaon, na wayroon mahasil niya ang sulag uno-uno, dito hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Buat malingkan bang niya hinang karena sintuhan na bulalamin, sarta nagtutugda, iwan sin aturan sara, dahil ngalaw sin Quran, iwan sin kakahinang amin piatunay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, at tungod sin pag-ibadat niya harap pa Allah ta'ala, amin singuran sin kitakatan umat niya, ang pasya na kaamuroon, ang payag to karilan sin Allah ta'ala tungbas, in bugat graan niya roon haamuin, kakahinang sing kita na kaamu, maun paamuin, karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nalang niya roon haon, bang inyat magsud mo, himinang sin pag-ibadat, harap patuhan na bulalamin, in kaaunan niya, kanat hijratuhu ilallahi wa rasuli, bang inyaon karna sin Allahu subhanahu wa ta'ala, sarta niya makad doon hariya akan sin Allahu ta'ala piatarang sindaak niya, na impaglain niya atau pagpinda-pinda sin hinang niya ring hambuk-pambuk, inyan bistahon, amal niya hangan sin Allahu ta'ala, sarta yaon niya makad habautan sara piatarang sindak niya amunin pamuna to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuno lang niya, waman kanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Na bang inyat maksud niya, in pagpinda niya hinang, dahil hamuk hinang, pamuk hinang, amuin, maksud niya harap pa dunya, na inyan, amuin, wayroon, mahasil niya ang sulag uno-uno, buat malaingkan amuray maksud niya roon bang niya nahasil na inmaksud niya dunya, amurayan imakawa niya, kaya hindi hadunya, haadlaw akhirat, wayroon, jumatukan niya. Awim raatin yang kihuha, at tawahangkan siya nagpinda ring hamuk lugal, pambuk lugal, sana imaksud mag-asawa, bang niya naasawa na yung babaian, amurayad tuin, tungod, sinamin miyaksud niya, makawa niya, wayroon pahala, dahil hatuhan na bulalamin, insa kaula-ula yung pag-asawa niya yan, bukon siya pag-asawa, angan sinagama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Fahijratuhu ila ma hajara ilay. Intunguran sin Allah ta'ala kanya, dahil ha mga paglugto niya, doon ha maksud niya. Amin. Kahit na humasil sin, kalakpuan dahil di halaw man singgumi ini. Sibo dairan sin amin maksud sin hambuk usog, mag-asawa, bang niya nakawa na yung babayaon na asawa niya na, amo na adtuin, parsukuan niya, dahil di hadun niya, wat malengkan hadlaw akhirat, way mahasil niya, hang sulag uno-uno. Nariyan yan. Namanjari, in hadis si karwa, riwayat, dahil kan Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Na hisiyo-siyo in nakapajatuhinang at tinatungod paparkala pag-aagama harap patuhan sumakawa in napajatong niya hinang wayroon kabaakan tanuran harap pa Quran iran sin sunnah na inyan susulakon sin Tuhan Rabbul Alamin maanan yari tay maun sin Tuhan na to Rabbul Alamin. Hadis riwayat dengkan Muslim diyan riwayat dengkan Aisyah radhiyallahu taala anha. Demikian day sa riwayat dengkan Bukhari ini nagbaita dungan demikian Aisyah radhiyallahu taala anha. Hati niya intungod paparkala hinang uno-uno na hinang halauman singgumi ini amin bukon siya inyat maksud niya himinangka na sinallahu ta'ala na uno-uno na nahasil niya roon hayan dahil hamiyaksud niya na amurayan in tunguran sinamuin kamaksuran niya maana niya wayron mahasil niya karayawan dito hadlaw akhirat in karayawan dari halauman sin dunya ini bang siya inyat niya himinang sinyaon karena hasupaya siya makawaak uno-uno na mahasil halauman sin gumi ini bang nayad to na hasil na amunad to imbayad kanya sin Allahu subhanahu wa ta'ala karena in katantan ini yari halauman sin gumi Allahu ta'ala in nagpaon ha ini katan uno-uno na injiw na mo dunhan karena simpang gunahi kaniya amuranin tiyo tungod sin Allahu ta'ala ha mga tao imaksud niya harap hadya pa amuin ini kabayaan niya mahasil di halauman sin dunya ini namuray sabitin mahasil niya di hadunya ampain adlaw akhirat wayroon mahampit niya hang sulag uno-uno nabiyayad to na manjari doon hayan ini kato hadis riwayat dahin kan Nu'man an-Nu'man ibn Bashir an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-halalu bayinun wal haramu bayinun wa bainahuma mushabbahat. Ang riwayat dugaing umurun mustabihat. Sibo din maksud niya. Wa bainahuma mushabbahat la ya'lamuha kathirun minan nas. Faman ittaka syubuhat istabra'a lidinihi wa irdi. Yusaku an yuwaqi'ahu. Ala wa inna likulli malikin hima. Ala wa inna himallahi fi ardi maharimu. Ala wa inna fil jasadi mudghah idha saluhat saluhal jasadu kullu wa idha fasadat fasadal jasadu kullu ala wahya al-qalb. Dita doon na ini si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Budnal to din kataan sinihalal. Innal halal bayinun. Matarang. Inyan tiatatarang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aun katunguran kaniya in kataan sinihalal biyaray ta kataan daing halauman sin Quran iban sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aun siya aturan pakanya. Tiatatarang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In halal bayinun. Ya tatarang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hati niya piyahati kato taniwang uning kamaksuran. Ibang biya din lo paragbus sin halal. In halal, aun siya kari asali halal,
di mo yaon makaon, bang mo siya kiyaon, bukon haaturan sim paghalal kaniya, misan siya kari asali halal, di da mahalal kay mo, haram da. Biya sin mga hayop, sapi, di halal, in sapi kato ipapakaon, bukon na to kaunon sin buhi. Sa subay siya, sumbayon. Pangan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Di ka man jari humilap sintay nga niya yaon ang pamurang dangon kaunon. Di ka man jari ini humuya sin pigi niya yaon. Ang pamutog naon bihan. Hinangon mo adobo. Madto ang pamukaunon. Inyad to haram. Sa babinaturan niya, subay in sapi yaon, mahalal haaturan paghalal kaniya, amin subay siya, panaugunin dugo, sumbayon siya, amin ang pasya tugnaon, bihan, sa amin di niya nakana naman impagtugna kaniya, pagluto kaniya, impaghuya kaniya, impagtuktok kaniya, yadto, wayroon na yadto katan, kana naman sin sapi, bihan. Nabihad to inaturan niya. Bukon tahuyaon sin, buhi pa kumahad ya kita sing kabayaan, tahimilap tiyo-tiyo ang mga pigi yaon. Bihan. Di iyad tumanjari. Damikian, iban si mga katahan hayop, susumbayon, na subay siya masumbay. Adapon, biyasin mga panghiyanom, na inyaon in asalam niya yaon halal. Halal siya na in halal bang mo siya halalon, maminang siya halal bang mo siya kaunon hangan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Bihan. Kaya bang yaon, kiyaon mo siya, but liamuran mo sin haram, na maharam siya. Bihad to yan. Sarap matarang dain haram, matarang dain halal. Ubus lang niya, wabay na huma musyabahat. In haantara sin halal iban sin haram, aun sibuan niya, atau anggilan niya. Dun, sumarupa hahalal, iwan sumarupa haram. Nain mga inilang sin, Rasul sallallahu alaihi wasallam, la ya'lamuha katsirun minan nas. Di yan kaingatan sin kamatauran si manusia. Isiyo'y makaingat, amurain tao nagmaingat, sin aturan sara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hati niya, kaya wajiban kita niyo katan Muslim magmaingat sin sara sin Allah subhanahu wa ta'ala wajibin hukuman niya bukon ini ula-ula suway ingkatan magmaingat bukon dumungog-dungog nga dya hamagkakabtangan bihat buat malaingkan suway yato tuyuan na to hinangon ka na in pag ini maingat ka niya ibadat sa lago-lago karena dia akan sin Allah subhanahu wa ta'ala in pag-agama tumagna dahil sumabot pa Allah subhanahu wa ta'ala subay siya ingatun in siya sabot mo hatihon marayo bang itiyo siya sin siya in nagpapanjari kato nagpapaon sin uno-uno na ini kakunuhan sin kita di halaw man sin gumi ini. Naalaw niya, in pakaradyaan niya, amin umanggil halal iwan sin haram, la ya'lamuha katsirun minan nas. Di kaingatan sing kamatauran si manusia. Pamanit takasyubuhat, istabra alidinihi wa irdi. Nahisiyo-siyo in naghalli, dahil haawin imanggil pahalal iwan sin haram, amin di mo katugila in kamatanan niya in lari marayaw amuy in tinggalan mong inyaon
ayaw ka manunsod maun kaniya, pasaran mo na siya hakan diri niya, ayaw na ka manglamod-lamod bang muri kahatian in kamaksuran. Kana lang niya, waman waka afisyubuhat, na hisiw-siwin, naka ini sulang, doon pahalal iwan sin haram. Doon hamin imanggil kaniya, na insiya nakahinang na sin haram, bang siya ini nakasud paharam, bang isab doon halal, na nakahinang siya sin halal sa sumagawa, inyaon katan, bang inyat maksud niya wala doon, wayron na yad tubayad, sim mga yad tukatan. Na, biyata doon haon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, dihilang kita niyo masaal, bang biya din luparagbus, sinamin umanggil paharam iban sin halal. Karai yar'a hawlal hima. Diya lang niya sin mga mag-ipat sinayop nila, doon halugal piyang lalangan. Yusiku an yuwaqi'ahu. In makamuka doon, amuin makalanggal siya, sara. Sin pag-ipat niya sin, iipatun niya. Aun doon lugal piyang lalangan, di man jari jubukun sin, sa urugaing in lugal niya yaon, kana piyang lalangan, labi luka na tuod, bang im makasud mao namin hayop, iipat mo, kana ubuson niya, kaunon in makaon niya, in makapin niya, pamusibaan kana inyaon di na makaon sin manusia. Na, laon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna likulli malikin hima. Subay na to hatihon, in tiap-tiap aun tagda po sin lugal, na diadakan niya kailo in lugal-lugal niya, iayaran niya, iban, piaamo-amo niya, paaming inikabayaan niya roon haon sa labi-luba na tod, amin makakawa siya kapaindahan doon, karayawan, biya na sin, lupa bihan kapag tanom-tanuman niya, supaya sumanang in kabuhianan niya. Na manjari, laong sin Allah subhanahu wa ta'ala roonhan, habiyata sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ding hadis ini, ala wa inna himallahi fi ardihi maharimu. Na ingaton sing kita niyo, ingkatan tiang lalangan sin Allah ta'ala, halaw man sing guminia ini, inyan katan hiaram niya. Bang niya piang langan, in katan sin umanggil, nakasud pa piang langan, inyan hiaram sin Allah subhanahu wa ta'ala kato. Ala wa inna fil jasadi mudghah. Hatihon na to, iniaon dahin di unod kumpul, halawm sin, ini baran na to, lang ta unod kumpul, hajasad na to, idha saluha, saduhal jasadu kullung. Apabila dimayawin, ini dugo aming kumpul ini, dumayawin, jasad na to katantan, apabila wa idha pasadal jasadu kullu. Bang kimangi, in amin dugo kumpul ini, na kimangi daisab, in udyot pamaranan sing kita roon, hati niya nakasud kita palauman sinhiaram, ala wahyal qalb, impag iyanon do kumpul yan, amo na in jantong. In maana niya bang in jantong kimangi, marain amal ibadat na to katan kumangi. Nabang siya di mayaw roon, kaya na nagmaingat kita niyo sinaturan sara, na inyaon katan mahinang halal, kaya na makatudyo kita niyo mon pa aming hialal sin Allah ta'ala, kaya na aun ini namamayta kato sinhinang hipapahinang kato amunain biyayta katan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na amuyad to in pangadjian na to biyayta kato sin ini Imam Ahmad ibn Hanbal usulan sin ka-Islam ko unuyad to dumayaw in ka-Islam na to, bang na to iayaran into hadis na sabot yad to, muna-muna, dahi nga katan,
innamal a'malu binniyat, ikaruan niya ini dunayan, man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun, in hikatunya al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma musyabbahat la ya'lamuha katsirun minan nas faman ittaqa syubuhat istabra'a li dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi syubhat qara'i yar'a hawla al-hima yusiku an yuwaqi'ah ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna himallahi fi ardihi maharimuh ala wa inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluhal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wa hiyal qalb. In mahuli na yadto timubtol na in waktu na to pagsukur muna pa Allah subhanahu wa ta'ala, murah-murahan tiyaupikan kita niyusin waktu na to habihayaon, murah-murahan in katan yadto ka ini magpaid na kato tanyo mangumbaid na ako kanyo kata na waktu ini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.